Abah di sini ada sosok mukanya hancur banget. Nah, di sini, nah ya di sini nih, lihat nih. Itu seperti apa Kang itu yang di sana Kang? Kayak perempuan. Allah Akbar. Itu tuh. Itu kan goyang sendiri Kang. Iya ya di sini. Itu kan goyang sendiri tuh. Kayak sosok perempuan. Muka Tuh. ya Allah. Tuh. Goyang sendiri Kang. Goyang ya? Ya. Iya di sini ada sosok perempuan nih. Assalamualaikum. Kalau kamera gak lebih deket sih. Kalau pakai mata bisa. Coba di zoom. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Jaga Ternate Bandung, ayo semangat host. Oke siap Abah. Ini lagi pemula Abah. Mohon maaf bila ada kesalahan omongan. Terima kasih Abah ya pantauannya. Gimana Kang itu baunya? Busuk. Baunya busuk. Yakin asli 100% baunya busuk. Oke. Bagi yang ada kelebihan, Ya. coba lihatlah pasti kelihatan kalau ada Iya. kelebihan. Ini bau-baunya aduh aromanya astagfirullahaladzim. Kamera fokus, siap kamera fokus nih. Kamera fokus, tapi ini fokus ngeblur sendiri guys. Kalau ke tangkal ini ngeblur sendiri. Poci Kang Angga, oke siap itu Poci Kang katanya. Ya hancur banget. Hancur banget sih, emang hancur banget di sini. Allah Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita mundur dulu guys. Barangkali ada apa-apa guys. Kita mundur dulu Kang Nanang sampai muntah-muntah guys. Di sini ya. Ngeblur. Iya, ngeblur. Auranya aduh ya lah. Di sini sosoknya aduh. Hancur banget. Kemudian baunya aduh. Pantesan dari tadi di sini nih. Ini nih. Mana yang ngadainnya? Ngejun ayang teh mana nya? Aduh bukan lagi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ngejun ayang teh nampak nggak di kamera? Enggak sih, cuma ngeblur doang. Jaga Ternate Bandung ngeblur tandanya ada gumpalan energi dari sosok astral. Iya sih Abah emang. Iya Abah, sampai saya muntah nih ada benturan. Ini kayak Abah ini apa ya Abah ya? Kata Abah ini. Tuh, jelas banget tuh. Aduh, pegal. Sampai muntah-muntah tadi Kang Nanang itu. Memang energinya memang tinggi sekali. Ini yang mau nyerang. Ini yang mau nyerang enggak. Coba. Ini yang mau dekat. Nah, di bawah. Di bawah pun kelapa enggak? Yudi sang petualang. Enggak. Bawahnya lagi. Waspada kalau muntah jangan sampai kenok lur. Siap terima kasih Abah. Terima kasih. Ini. Nah di bawah. Ada yang merangkak Nah, di situ ada yang merangkak. Ini enggak dua. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Assalamualaikum waalaikumsalam. Ya khadamu roh, ya khadamu ya mujizat, ya khadamu ya mubaib hadir. Laila, bener Abah, Jaga Ternate Bandung itu ada sosok yang lagi mantel lumayan auranya. Memang lumayan sih. Yang mana Kang? Ya, itu bener. Ini. Ya, tah. Allahumma sholli. Apaan? Yang ada ketawa ya? Nah. Dijum, coba. Ini udah dijum, tapi ada titik-titik cahaya itu teh Kang. Tapi perumahan itu kan di sebelah kanan itu, tapi di sini ada titik-titik cahaya. Rosid channel, assalamualaikum, salam kenal Kang, salam kenal juga. Terima kasih buat Rosid channel yang sudah mantau di Nanang 08. Jangan lupa like-nya dan jangan lupa subscribe-nya di Nanang 08 Misteri. Ada yang jayo. Nanang 08 Misteri. Ada yang jayo Kang, ada yang jayo. Iya Kang. Iya Laila. Jaga Ternate Bandung, iya Laila, energi negatif ya emang bener Abah. Cuma saya kalau gak kuat kita telusuri lagi yang lain.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, ini kena kepala berat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Tunjukkan eksistensi kalian. Tunjukkan eksistensi kalian. Wujud. Wujud nampak di kamera. Assalamualaikum. Aduh, aroma kembang guys. Mencium enggak? Enggak. Ya, iya mencium bau-bau bau. Kembang kayak melati. Ya, kayak kembang melati itu. Kedatangan pocong atau apa ya, Kang? Oh, Tuh ngeblur-ngeblur mulu sih. Emang ngeblur mulu ya kalau di sini. Allahu Akbar. Suci kotak, suci totak misteri yang sudah hadir, terima kasih banyak ya, terima kasih share-share-nya buat Assalamualaikum. suci totak misteri. Jakarta Bandung menyapa Rosid channel Met Malam. Tommy Tias, maaf saya baru kena gusuran dari Wak Ade Kang. Ya terima kasih buat Tommy Tia, terima kasih sudah pantau di Nanang 08 Misteri. Dan Suci Kotak menyapa Rosid. Jakarta Bandung, Suci Kotak menyapa Met Malam. Rosid channel menyapa Jagat Rante. Misteri 446 Cirebon. Assalamualaikum kakangku. Iya, assalamualaikum juga buat Misteri 4 Cirebon. Terima kasih yang sudah menonton. Mohon maaf apabila gugup apa gimana. Saya pemula jadi host misteri nih. Mencoba untuk Jalan gini nih. Enggak. ya kayak klebat gitu Kang. Masuk, keluar. Hmm. Nah, di sini ngeliat ini.